Diyos marinal daw po sa tuya gabos, as in welcome sa selebrasyon kan misa nin Banwaan. Sa Santa Misa niya tungunyan, sa tuya pong idulot ang sa tong mga personal na intensyones, siring ma'am pasasalamat kan Del Rosario family, Bunyag family, Fe Bagajong and family, Thanksgiving and birthday blessings of Jackson Clyde Joyosa, offered by Runel and Marie Chris Joyosa. Thanksgiving offered by Sis Ining. Thanksgiving and petition of Robert Jr. and Lorraine Evanin Eifert, Arcilia family. Thanksgiving and petition of Lawrence Evan B. Rubio and family. Lorraine Ivana R. Clarete and family. And Mr. Arnel Jose and Mila Rubio and family. Thanksgiving offered by Sis Del Fornoles. Petition for complete healing of Arnaldo Bunyag offered by Sis Binang, for safe and good health of Rosalia Asense, Janet Villafuerte, Juliet Navarro, offered by Villafuerte family. Prayer for complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Salve Cabral and Sis Te Bahamonde. Prayers for protection and good health of Arnaldo II, Cindy, Carmen, and Arnold Corby Bunyag, offered by Sis Binang. Prayer for divine intervention of land dispute, offered by Nene del Rosario. Prayer for protection and good health of Maria Feidona, Viel Maria, and Jerome Rodriguez, offered by Sis Binang. For complete healing and fast recovery of Ernie A. Rubio. Prayer for good health and safety and protection of baby Justin and Eloise, offered by Marian. Special intention of Mel Ezekiel and Mel Gabriel, offered by Matias family. Prayer for all souls in purgatory, offered by Matias family, and for all souls of dead members of CRC and LLFCC. Sa gabos po na nagdulot, salamat po. Ngunyan, iyo ang ika-16 na Domingo nin taon. Ang tema, ang pagmangno sa kapwa. Ang pagpahiling niyato ni paghamuot sa kapwa, sarong paagi kan pag-ako niyato kay Hesukristo. Kunyaon ang pagtabang niyato sa kapwa, asin ini sinasabayan niyato kan pagpadanay kan presensya ni Jesus sa satong puso, masasabi na tunay ang satong pagkakristyano. Ipamibi niyato sa Eucharistia, na lugod ang tunay na espiritu nin pagtabang, asin pagkamuot, magdanay sa buhay nin lambang saro. Ang Santa Misa niyato ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Darius Romualdo, Chancellor, Archdiocese can Cáceres. Matindog ang gabos, asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya, asin an katoninungan, nagikan sa Diyos sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu.
Matugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, kagurangnan kay rakian sa imong banwaan, panoa kami kan sa imong mga balaog, asin tabangi kaming danay na makapaglingkod sa imo, sa pagtubod, paglaom, asin pagkamuot. Inihinagad mi sa ngaran ni Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mo asin Espiritu Santo, nabubuhay, asin nagahade, sarong Diyos sa panahon, na daing kasagkoran. Amen. Matukaw ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Binindisyonan kan mahal na Diyos si Abraham, ninhuli kan sa iyang karahayan, asin kabanalan. Maging matanos man kita, asin mapapasatuya man ang grasya nin kagurangnan. Hinanyugong po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Deuteronomio.
Si Moises nagsabi sa banwaan, danguga ang tingog nin kagurangnan na sa imong Dios. Utuba ang sa iyang mga tugon, asin pagbuot na nasusurat sa librong ini kantugon. Magbakli ka sa kagurangnan na sa imong Dios sa bilog mong puso, asin bilog mong kalag. Ang tugon na ini na ipinagbuot sa imong ngunyan, bakong labi sa imong kusog o kakayahan. Bako man iyan nasa langit, kaya di ka mo pwedeng magsabi, sisay daw ang masakat, asin mako akaiyan para sa mo, tanganing sa mong madangog, dangan magibo. Bako man sa ibong kandagat, kaya mayong makakasabi, sisay ang mabalyo sa dagat, asin marukyaw sa to, nganing sa tong utubon. Ang tataramo na ini, harani sa imo, yaon sa imong puso, asin sa imong nguso, utubon mo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, kung nagkakaipo, dumulok sa Diyos, asin kamo mabubuhay. Kung nagkakaipo, dumulok sa Diyos, asin kamo mabubuhay. Salmo responsorio, ang matanos mabubuhay sa atubang nin Diyos. Ang matanos mabubuhay sa atubang nin Diyos. An naglalakaw na mayong sala, an nagigibo ning katanosan, an nagtataram ning katotoohan, hali sa puso, an dai nagbabalubagi kan sa iyang nguso. Ang matanos mabubuhay sa atubang nin Diyos. Ang dai nagigibong maraot sa tugang, ang dai nagtutugod-tugod sa kapwa, ang nauungis sa tawong tampalasan, asin ginagalang ang may pagkatakot sa kagurangnan. Ang matanos mabubuhay sa atubang nin Diyos. Ang nag-uutob kan sa iyang panuga, ang dai nagpapatubo sa pautang, ang dai nagpapabayad laban sa mayong sala, ang siring na tawo, magdadanay sagkod paman. Ang matanos mabubuhay sa atubang nin Diyos. Dapat na magtalubo ang pagkamidbid niya to kay Kristo. Oh my God. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Colosas. Sa kuyang ikinakaugma ang mga kasakitan na tinios ko huli sa indo. Hinihipnoan ko sa sakuyang hawak ang kakulangan na tinios ni Kristo huli sa iyang hawak na iyo ang simbahan. Ako naging surugoon kang simbahan, kang ipinamahala sa ko ang misyon na ihulit ang kapanuan kan sa iyang tataramon, ang misteryong natatago poon kaidtong mga panahon, alagad ipinahayag mo niyan sa iyang mga banal. Kabutan nin Diyos na ipahayag sa sainda, asin ipamidbid sa mga pagano kung ano ang kayamanan kan kamurawayan kaining misteryo. Ang misteryo iyo ini, na si Kristo yaon sa indo, sa indong paglaom sa kamurawayan. Ini ang Kristo na samong rinurukyaw, ini ang kadunungan na samong hinuhulit sa gabos na tawo, tanganing sindagabos ikaatubang na tunay asin banal kay Kristo. Ini ang sakuyang ikinakaugma. Huli kaini, ako nakikipaglaban sa tabang kan kusog ni Kristo na uya, mapangyaring nagsasadol sa kuya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
An ebanghelyo iyo an manunungod ki Maria asin Marta, na nagpahiling kan sa indang mamumuton, na pag-ako kay Jesus sa indang harong. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa iyang paglakaw, naglaog si Jesus sa sarong baryo, asim pinasakat siya sa harong nin sarong babae na ngaran Marta. Ini may tugang na ngaran Maria, na nakatukaw sa pamitisan nin kagurangnan sa paghinanyog kan sa iyang mga tataramon. Alagad si Marta nasisibot, sagkod na inatubang si Jesus asin nagsabi, Kagurangnan, day mo nahihiling na ako pinabayaan kan sa kuyang tugang? Sinabi man natabangan, sabihin man natabangan ako. Sinimbag siya nin kagurangnan, Marta, nasisibot ka sa kadakol na bagay, saro sa ng bagay ang kaipuhan. Totoo, pinili ni Maria, an urog karahay, asin iyan da mawawara sa iya. Maray na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos maray na aldaw sa indo gabos mga tugang. Diyos maray na aldaman po, Father. Sharing man sa mga naghihinanyog sa tuya, asin mga nagdadalan sa TV, asin YouTube. Igwanin sa rong katolikong misyonero, an pinadara sa Afrika. Sa pag-abot niya, sa lipot na panahon, dakulan sa iyang binunyagan. Nagpatugdok tulo siya nin simbahan, nagpatugdok eskwelahan, nagpatugdok pa siya ning health center para sa mga tao. Huli sa kahigusan, asin kabisihan sa pagtrabaho, nagkahilang ang misyonero, kaya nagbalik sa Pilipinas para magpabulong, asin magbakasyon. Makalipas 3 bulan, nagbalik sa Afrika duman sa dati niyang community, kaya lang nasurpresa siya. Nabigla siya na kan maaraman na ang sa iyang komunidad naglipat na nin ibang sekta. Dawa ang simbahan na pinatugdok niya, may iba ng karatulakan evangelical na simbahan. Sabi niya, anong nangyari? Inianhapot niya sa iyang sadiri. Matapos nan sa iyang mga pagsakripisyo, arog sa nakanian kinaluwasan. Kaya hinapot niya ang mga dating membro kan sa iyang komunidad. Sabi niya, ano ang naginibo kong sala? Taano ta nagkaarog ka ini? Saya bisaya kan mga tao, Father, dakol ka pong naginibo sa mo, simbahan, healthcare, or health center, kadakolan sa imong social services, kaya lang nalingaw ka pang ipabisto sa mo si Kristo. Doing the work of the Lord is great, but knowing the Lord of the work comes first. Sa Ebanghelyo ngunyan, inian manunungod sa duwang magtugang si Marta asin si Maria. Magigirumduman nindo saro panindang tugang si Lazarus. An magturugang na ini, namumutanin kagurangnan, very close sa iyang puso ang magturugang na ini. Kaya kung mahiling niya to, nagbisita siya after some tiring work, pagali siya sa trabaho, pagali siya sa pagbalangibo kan maray na bareta, sa pagbulong, gusto niyang magpahingalo sa harong ni Marta asin ni Maria. Asin usually, siyempre pag may bisita kita, kaipuhan asikasuhon. Alagad ako unta, bako manggabos na nagbibisita sa to, ang tuyo, kakanon, di ba? Ang iba gusto lang makipagmarites. Ang iba mabisita ta kung may uutangon.
Pero ang iba, gusto magbisita, baka gusto lang mag-istorya. Igwalang makapagpalipas sa naning panahon. Kaya day manggabos kaipuhan handaan. Baka gusto man lang magpahingalo, magtambay, asin makipag-istoryahan. Digdi marisa niya to na very close ang kagurangnan sa magturugang na ini. Mala nga ni, si Marta, base sa pag-asikaso, sabi niya, kagurangnan, dahil mo na hiling, pinabayan akong sa kuyang tugang, sabihin man natabangan lamang ako sa pag-prepare nin kakanon para sa imo. Anong sabi nin kagurangnan? Marta, sa totoo lang, pinili ni Maria ang mas urog karahay. Dahil niya man sinabi na maraot ang gibo ni Marta. Ang sinabi niya lang, urog karahay ang gibo ni Maria. Taini ang pinakakaipuhan. Ambot sabiyonin kagurangnan, ngapit na panahon, pag kita nagadan, ang pagserbi, dahil naman kita makakaserbi sa atong kapwa. Ang mangyayari sa to is that contemplation before our God. Ang pag-umaw, pag-contemplate sa pagkamuot nin Diyos, sa atubang nin Diyos. Ta sa langit mayo naman kang pagparagibo niya tong pagserbing ini, kundi ang satuyang pag-uumawon, asin paghurup-hurupan, iyo ang pagkamuot nin Diyos. Kaya sabi nin kagurangnan, Marta, Marta, kadakulong kang kahaditan sa buhay. Interesado si Marta sa pag-asikaso, alagad si Maria, mas interesado na mabisto ang kagurangnan nin trabaho. So para ki Marta, enot ang pagserbi, alagad ki Maria, enot ang relasyon. Arog kan misyonero sa istorya ko, baka nasyak si Marta kan madangog niya si Jesus mismo ang nagsabi na mas urog karahay, na mahalaga mo na ang relasyon sa Diyos bago ang serbisyo. Kung mayo ang rarom kan relasyon sa Diyos, mayong kahulugan ang satong serbisyo sa kapwa. Digdi ginamit nin kagurangnan, dawa ang pagtuyaw kay Marta, ginamit nin kagurangnan, tanganing magdara sa tuya nin leksyon. Digdi mahiling niya to na harani ang buot nin kagurangnan sa magtugang na ini. Kaya niyang magtuyaw. Kung ako bisita, day ko to kaya. Kung first time kong magbisita sa pamilya, day ko kayang magtaram ning arog kayan. Pero pag close ka na, pwede ka na magsabi, day ka na magparasibot, abako man yan ang tuyo ko. Diba? Kaya, ambot sabihon mga tugang, digdi mahiling niya to na tinutok doon kita ning leksyon, anin kagurangnan. May mga tao na arog ki Marta sa pagserbi, alagad edwa manin mga tao na arog ki Maria sa pagdangog sa pamitisan nin kagurangnan. Madaling sautan si Marta na harini sa mga bagay na material, taanbot sabiyon kan sa iyang ngaran is material. Alagad ang siring nakaisipan na pagsuway kang material asin espiritual, bako anbot sabiyon ni San Lucas sa Ebanghelyo ngunyan. An magtugang na Marta asin Maria, parehas interesado sa kagurangnan na magtaong pag-umaw sa iya. Magkaiba lang sinda sa paagi nin pag-umaw sa kagurangnan. Si Marta, buot umawon ang Diyos sa paagi nin pagserbi. Si Maria, sa paagi nin pagpararom kan relasyon sa pagdangog asin pagmidbid. Kung babalikan niya to mga tugang sa Ebanghelyo ni San Marcos, inaalok nin kagurangnan ang mga apostoles na magsunod sa iya na may duwang purpose. Ano ang purpose na iyan? To be with Him and to be sent out to proclaim the message. Ang makaibahan niya, asin ang magbalangibog kan marhay na barita. Tano ta mahalaga ang makaibahan niya? Tangani na mabisto siya kan mga apostoles. Tanganing mabisto siya kan mga disipulos, tanganing maaraman kan mga apostoles asin disipulos kung paano ang pagserbi. Ang makaibahan niya, tangani na mamidbidan siya, asin ang paggibo kan serbisyo para sa iba, ugwang pagkakasalungat minsan sa pagkaintindi niya to. Kaya napakahalaga na mamidbidan mo na ang kagurangnan, nagkukuaning kusog sa kagurangnan, ang satuyang pagserbi. Ang normal na kahaputan niya to,
arin ang dapat mainot. Pirang oras ako mapangadji, sin pirang oras man ako maserbi. Dahil man pwedeng maghapon kang pangadji. Nagpapangadji ka, nagasanto rosaryo ka, tapos may matoktok sa'yo mo, pwede pong makihagad tubig pa ako. Ay, dahil mo ko pag-istorbohon ta nagpapangadji ako. Magiging panatiko kakayan. Dahil man pwedeng gabos lang pagserbi. Tabaka maging aktivista ka kaya na mayo nin pagpangadji. So kaya, mga tugang, ugwanin pangangaipo sa pagserbi sa kapwa, alagad ang logic or ang logical na pwede niya itong sabihon na ang relasyon sa kagurangnan dapat mainot bago ang pag-embelto sa trabaho para sa kagurangnan. My relationship with the Lord of the work comes before my involvement with the work of the Lord. Yan ang sinasabi tang primacy of contemplation. Ang punto kan Ebanghelyo, bako na magpili kita kung si Isay ang arugunta, si Marta o si Maria. Our apostolic service is powered by our relationship with God. Tayon ang nagtatao sa tungkusog. Kung baga sa sasakyan na jeepney, atamanon mo ang makina, dahi ka magparaisip na makaganan siyang permi. Tapag dahi mo inataman ang makina, ma-breakdown yan. Siring man sa sato, atamanon ta ang satuyang kalag, tayon ang nagtatao sa tungkusog, sa pagninegosyo, sa pagtrabaho. Pag nagluluya ang satong kalag, apektado ang satuyang trabaho, ang satuyang gawi-gawi. The more you are busy, the more you need to spend time for prayer. Tangani na mas mapapusog ka. Pag dakulang obligasyon mo, the more na magpapusog ka sa imong pamibi. Ang social work na mayong spirituality, mayong rarom ang kahulugan kan pagtabang. Kaya napakahalaga na may rarom ang satuya, may pinaghuhugutan kita nin kusog kan satuyang mga gibo. Ang challenge sa satuya, iyon na paano niya to ipaprioritize ang mga bagay na ini. Dahil niya to pwedeng i-compromise ang saro laban sa saro. Si Santa Teresita, si Mother Teresa of Calcutta, never niyang tig-compromise ang buhay pamibi laban sa pagserbi. Aram niya na ang kaulugan kan pagserbi, ang ugat asin pinagkukuanan ning kusog, iyo ang gawi niya to nin pagpamibi, ang grasya nin mahal na Diyos. Kaya mga tugang, ang tunay na disipulo, kay puan ang pagiging Maria, asin pagiging Marta. Ang istoryang ini sa Ebanghelyo, sarong challenge sa satong prioridad sa buhay. Okay. Napakahalaga na igwa kitang espiritualidad sa satuyang pagserbi. Ninhulita an Marta na nagyayabang kan sa indang gibo para sa mga pangangaipo, baka magikang martaray. An mga Maria na naghahambog kan sa indang kamanalan, baka magikang mariyabang. Kaya malaga ang balance kang duwa. Dahil kita makalingaw magpamiibi, dahil man kita makalingaw sa pagserbi. Tangani na maging mas makahulugan ang satuyang pagsasadyos. Ang pagdangog sa kagurangnan, ang pagsasadyos, mainot bago ang pagserbi. Ang kinukuan ng tanhing grasya, asin ang satong kusog, hali sa Diyos na satong kaglalang. Amen. Matindog kita sa pagpahayag kan satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, puminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat ali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tukan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawa nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, as buhay na daing kasagkuran. Amen.
Pamibi nin banwaan. Mga tugang ang Diyos sa tuyang Ama, kita sa iyang ataman, day niya kita pinapabayaan. Hagadan taan sa tuyang mga kaipuhan, kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang Santo Papa Francisco, ang satuyang obispo, asin mga padi, tanganin ang pagtubod, irukyaw ninda, na daing kapagalan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang bilog na kinaban, tangani magkaigwang, katuninungan, asin katiwasayan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang mga namamayonin banwaan, tangani magkasararo sa utob kan mga katuyuhan para sa saindang nasasakupan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. An mga dukha, mga nagtitios, inaapi, nabibilanggo, naghihelang, tanganing makaligtas sa kasakitan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Maugayon na Ama, bilogan sa moyang paglaom sa imo, tapusan sa imong pinunan, tawan sa mo ang mga hinahagad mi sa ngaran ni Kristo na sa moyang kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Magpamidi kamo mga tugang, tanganing ang sako, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumayan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, tawan sa mo ang kaligtasan, huli kaining mga balaog, na idinudulot niya mo sa imong kaumawan. Pakiakwa ining tunay na atang, na itinao mo sa mo, siring na inako mo ang mga dulot ni Abel, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos nangangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan sa gabos mong linalang, asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan gabos na angheles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon.
maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanang gad an banal, burabo ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa sayang mga disipulos na ang sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man nin kalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos na ang sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, dirumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na Ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigon maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglawom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan tinataw ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkabronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraon kamo nin katuninungan. Peace be with you. Peace. Maluhod ang gabos. Uyaan kordero kan Dios. Uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maumayan.
Matindog po ang gabos. Mamiibi kita. Amang mahirakon, lugod ining mga langit no na misteryo, makataw sa mo nin bagong paglaom. Asin madara kami sa bagong buhay dyan sa saimo. Iniinagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po ang gabos. Asin pasalamatan po niya to ang satuyang celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Darius Romualdo. Thank you, Father. Ang satuyang mass sponsor, De La Viña Family Asin Choir, CRC Youth Choir. Thank you. Salamat man po sa nagbasa, sa tuyang akolito, Ministro Laico, asin sa tugabo sa nakisumaro sa Santa Misa ngunyan, salamat po. Pasalamatan man po niya to ang management staff kang PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos sa pag-air kan misa nin banwaan sa telebisyon. Ini po madadalan alas 6 in Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9. Siringman mahihinanyog sa OKFM Radio. Ang misa nin banwaan madadalan man po sa Facebook live streaming asin YouTube. I-search lang po, Misa nin Banwaan. Sa tuya pong i-like as in i-share sa satong mga kabisto, lalong-lalo na si mga nasa harayong lugar na dain nakakapag-atindi ng Santa Misa. Anunsyo po, ang Office for Religious Movements, OREMOS, magkakaigwa po ng meeting sa Sunday, July 24, 2022, alas 2 ning hapon, digdi po sa CRC Center. Salamat po. Matindog na ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ang kamnin Diyos na makakamhan, ang Ama, sinaki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Salamatan Diyos. tan kagurangnan sa biyayang inako niya to ngunyan.